Ani nok kwtalo ang tabuk achukjak. Mane ani gairing kwtal ta nok ya do, gairing si nok rok hinwi ta uansukdi. Omo wngkha ani bagano ang gairing tangmani jaga ang achugwi tongo. Nugwi mankha na paiya kho, tei khakchangwi paiya kho. Tai char, panch, soi blap, tai soi blap nangkho, aswk khe tei khaksa full wngnai. Norok nugwi mannai, yango tongkho. Yango lapni thepajak kha, tei khaksa o no, tai nangkho ta, yang khe to pura paikha. Pura tana rijak, tana riwi ma tongo. Pherai bai phaklai bai haino kati brep tana ma rio, tamo hwnkhe oro nokbar jokhon khe nango, nokbar phaimang phaimang ha huk pharwi thango, aswk kora o jaga nokbar bumani, aboni bagwi amo hai khai nok ma tongo, yakha ba guti uri mani theke hamya wng thanai hinwi tana rok ri ma tongo. Norok choya kwrwi nai tongdi ani video no.